Laining chatpasingi cheiraubu kumhai ngasi mafam kayada paksana pangthoknakre laining laisolgi thoramsing pangthokpaga loinana mathelukoi langduna yumgi thongalda harilaiga loinana mathelukoi singadu kathokpana maruoiba kumhai asigi saktam oikhi yumthangnaba singna enchang lanaduna nungsi chanana leiminabagi maruoiba saktamsu kumhai asigi manung chana uba fangki nungthilgi matamda miyamna manak nakpada leiba chingda kaduna thongnijabaga loinana harau tayamba phongdoknaduna kumhai asi pangthokli नुमिदांगी मतमदा औग्री हंगेन चोंगबा मदी मफम कयादना थबल चोंगबगी थौरम पाकथोकनबा सेम सानरी।